It kontenerdrama mei de MSC Zoe makke pynlik dúdlik hoe kwetsber it wrâlderfgoed Waadsee leit oan de râne fan drokke seesneldiken en wichtige gaswinningsgebieten. Fryslân Dok seach op It Amelân by de minsken dy't alle dagen yn dit gebiet oan it wurk binne. De grins tusken see en lân is hjir floeiber op it eastlike puntsje fan It Amelân. It is in wrâld yn beweging, fol kânsen, mar ek bedrigings. Fûgels krije hjir sichtber in kâns om te fretten en te brieden. Hinne en werom nei it suden kinne se net sûnder dit soarte fan plakken. En it giet om hiele grutte oantallen. Elk jaar is het landschap en elk jaar na, na een storm is het landschap weer anders. En elke week als een wind een, een week uit een andere richting komt, dan is dat landschap hier weer heel anders. En dat is het leuke ervan. En zo moet het eigenlijk ook een beetje blijven. Dat ruige, dat ontembare. It klimaat feroaret. It waar wurdt rûger op mominten dat je it net ferwachtsje. En dat op in plak dêr't al tsientallen jierren gas wûn wurdt. Al salang it eilân bestiet, stride lân en see hjir mei elkoar, mar helpe se elkoar ek. Want sûnder see is der gjin eilân. Mar dit kear is der mear oan de hân. De bedrigings lykje betiden de kânsen yn te heljen. En winst en ferlies wurde net allinnich útdrukt yn sintimeters boppe NAP, mar ek yn it oantal jonge fûgels dat sûnder te fersûpen it nêst ferlitte kin. Der ûntstiet in situaasje dy't ûngemaklike fragen opsmyt oer ús dwaan en litten. We sjogge wêr't it sear docht, mar sjogge ek dêr wêr't de natoer meibeweecht mei alle feroarings. Op in eilân yn beweging. Amelân. Hallo, ik ben Jan de Jong. Oh, dat staat op man of 10. We gaan naar de buren Blinken toe. 8.30 hoog. Hoog? Oh, daar kunnen we wel over strand. We hebben vast druk. Hier er maar deur, anders kunnen het niet meer. Ja. Gewoon in dat hoekje neerzetten. Dat is een half persoon auto. Maar dat redden we. Dit is een mooi plekje. Hier, hier kunnen we staan. We zijn hier nu op een hond. En hier achter deze duinen, hier, eh, dus de laatste kilometer van, eh, van het eiland. Er zit een hele mooie kolonie. Die ben ze al een, eh, een paar jaar terug ben ze daar zitten gaan. Al eerder zaten ze aan de, meer aan de zuidkant, maar dat is wat gevaarlijk voor, voor het hoge water. En uh, ze zijn wat slimmer worden, die beesten. En ze zijn nu op de hogere kwelder zitten gaan. Helemaal op die oorspunt. En het is ook een hele rustige hoek hier. Maar voor de zekerheid, voor die enkele toerist die hier nog komt, die hier komen mag, want het is vrij toegankelijk gebied. Hebben er toch wat borden omheen zet dat het voor iedereen duidelijk is. Van jongens, dit is even een, eh, een rustgebied voor de lepelaars. En als het uh, straks weer, uh, als ze weer weg zijn, dan is het gebied weer voor je. Wou die hebben, Jan? Moest het eigenlijk zo zien, heel Nederland is gecultiveerd. En in dat gecultiveerde gebied, daar liggen ook nog natuurgebieden of cultuurgebieden, wat natuur is. Maar er is eigenlijk nog maar 5% echte natuur in Nederland. En die zie je op die eilanden. Vooral die oorspunten van die, van die Waddeneilanden. Maar verder, het is eh, honderden hectare kwelder, honderden hectare dunen. En ik denk 150 hectare strandvlakte. En dan hebben we ook nog 200 hectare waddengebied erbij, denk ik. Dus dat zit twee keer per dag vol met wadvogels. Voor watervluchtplaatsen noemen we dat. Ûnderskat net hoe grut de wrâld hjir is. En al dy romte dy wurdt ek brûkt. Troch alles wat hjir libbet yn de natoer, de boeren op it eilân, mar ek de natoerleafhawwer dy't hjirhinne komt om te genietsjen fan wat it Waad en dit Waadeilân oan bysûnders te bieden hat. Het oosteind van het eiland, daar komen 150, 160.000 toeristen. Nou, dat is meer of bijna net zoveel als alle museums op het eiland bij elkaar. En we hebben nogal wat attracties met de vuurtoren erbij. Dus dat is ook een stukje, ja, erfschat van het eiland, de gouden kip. En dat hoort bij het eiland. Dus het, dat, en dat, dat is ook niks mis mee, zo hoort het ook. Laat de natuur en de toerist er ook maar van genieten. Mar ek de NAM, de Nederlandse Aardoliemaatschappij, easket in plak op yn it lânskip. En neffens ûndersiken ek in frij dubieuze rol yn de ûntwikkeling dêrfan. Hjir oan de eastkant fan it eilân brokkelt de kwelder hieltyd fierder ôf. De see wint it hjir fan it lân. Dit lege leppelbekkennêst lit sjen dat de fûgels it hjir noch wol besocht ha te brieden, mar ek dat it úteinlik neat wurden is. Se binne no ferhuze nei in oar, heger plak. We zitten nu op Oost-Ameland, dat is de Hon. De laatste 3 kilometer gebeurt dus helemaal niks. Het is puur natuur, geen maai, geen saaien, geen kustverdediging, helemaal niks. Alles wat vroeger op het oerd zat en de hele meeuwenkolonie, dat is nog overklapt naar het meest interessante gebied van Ameland. En dat is het jongere gebied en dat is dus de Hon. Dus dat was 50 jaar geleden waar dit nog een strandvlakte, maar het is nog een heel mooi ontwikkeld duingebied met kwelder en leidt aan het waddengebied en er is heel veel vreten. En er is rust hier, want hier komt niet zo gauw in, want het is natuurlijk een heel eind sjouwen voordat je hier komt. Het laatste fietspad dat is 3 kilometer terug, zoiets zeker. Dus hier blijft een ploeg te ringen. Eén keer, ja. Oké. We moeten de vlaggetjes lijmen en er moet een klemmetje op. En dat is even een lastig dingetje. Dus dan is het beter dat Paulus gewoon de hele tijd bij Die jou blijft bij blijft. mij, ja. En dan gaat Marjan gewoon, die pakt de kuikens en die brengt ze weg. Dus de body mass is 2,7. It ringjen fan dizze leppelbekken is ûnderdiel fan in langrinnend ynternasjonaal ûndersyk nei de oerlibbingskânsen en it briedsukses fan trekfûgels. Dy kânsen dy ha alles te krijen mei de beskikberheid fan genôch fretten op de rûte dy't se fleane. Is dat fretten hjir yn de Waadsee om Amelân hinne genôch foarhannen of net? Dat is de fraach. It is bekend dat de Waadsee in hiel belangryk plak is foar dy fûgeltrek. De útkomsten fan it ûndersyk wurde brûkt foar in better behear fan it gebiet. Eigenlijk zeggen die lepelaar iets over de voedselkwaliteit van de Waddenzee. Dus dan gaat het gaat verder dan het eiland. Het gaat ook over de hoeveelheid vis en garnalen om het eiland en de voedselsituatie. Dus eigenlijk aan de gewichten nu van de lepelaars kunnen we zien of hier de voedselsituatie beter is dan op Schiermonnikoog of dan op Texel. Want we gaan in één week tijd gaan we naar alle Waddeneilanden en daar meten we de conditie van alle kuikens. We waren er erg sceptisch tegenover. We waren echt bang voor de verstoring van het ringen in de kolonie. En dat valt dus erg met, want dat zijn eigenlijk hele makke beesten. Je gaat er even in, inderdaad, je verstoren. En dat is natuurlijk niet netjes wat je doet als mens. Maar dat weegt dan weer niet op tegen de gegevens die je dan weer voor terugkrijgt. Om het hele grote netwerk, want anders zou we dus een breuk wezen in het netwerk van het onderzoek. En dat vonden we ook eigenlijk op zich niet zo netjes. It ûndersyk ûnderhâldt tagelyk ek in grut ynternasjonaal netwurk fan fûgelbeskermers dy't mekoar stypje by de beskerming fan de trekfûgels op harren reis nei bygelyks harren oerwinteringsgebiet. Otto Overdijk, de man die dit onderzoek ontzettend lang in de lucht heeft gehouden, die heeft dus bijvoorbeeld op een gegeven moment contact gehad met Franse mensen. Die vonden heel de tijd dode gekleuring de lepelaars en die bleken dus van ons vandaan te komen. Maar het bleek dat ze in Frankrijk tegen hoogspanningsleidingen aanvlogen. 1, 2, 0, nee, 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. Als je dan dode lepelaars met kleuringen vindt, ga je uitzoeken waar ze vandaan komen. En kom je met elkaar in contact. En Otto wist dan dat we hier in Nederland van die noemen ze varkenstaarten aan de hoogspanningsleidingen hangen. Op plekken waar ze er tegenaan kunnen vliegen. En uiteindelijk zijn er toen van die ballen aan de hoogspanningsleidingen in Frankrijk gehangen, waardoor er minder dood gingen. Het ringje van deze leppelbekken is dus net alleen nog voor je belangrijk, maar ook van internationale betjutting. We hebben in Noord-Spanje een gebied, daar zou een haven komen. En daar konden de lokale mensen aantonen dat lepelaars daar over tijdelijk stopten. En dat waren ook weer onze Nederlandse lepelaars. En toen zijn wij als Nederlandse vogelbeschermers in de Spanjaarden gaan helpen om dat gebied daar beschermd te krijgen, waar ze dan een tijd lang verblijven. Dus je kan echt gelijk ook actie ondernemen als er veranderingen plaatsvinden. Als je ze geen ring omdoet, weet je niet waar ze vandaan komen. Je weet niet, eigenlijk, je kan hier wel zien van, het gaat aardig goed op Ameland. Maar je weet niet of dat komt omdat er alle lepelaars van Schiermonnikoog hier naartoe gaan. Of dat Ameland zijn eigen vogels het heel goed doen. Bijvoorbeeld, je weet gewoon eigenlijk altijd ontzettend weinig als je er geen ring omheen doet. De Feugelpôlle is een lytse kwelder oan de súdwestkant fan it eilân, flak ûnder Hollum. In it foarjier tilt it erop fan de fûgels dy't typysk binne foar it Waadgebiet. Hjir in tjirk. En hjir skarrelt in bûnte wylster. Dizze koloanje klikstinzen is mei de reden wêrom dizze lytse kwelder noch bestiet. De Feugelpôlle is in belangryk en net te ûnderskatten fluchtplak foar fûgels foar as it heech wetter wurdt. 10 jier lyn wie de kwelder noch 25 hektare grut, no noch mar 5. De mens hat hjir in foarse yngreep dien om it gebiet tsjin de gefolgen fan it feroarjende klimaat te beskermjen. Boeren soargje foar harren fee, mar natoerorganisaasjes litte de natoer op guon plakken gewoan har gong gean. Mar dat wie hjir gjin opsje, want dan soe de hele kliksteinse koloanje dy't hjir briedt ferdwine. En noch is it net genôch west. Want wat hjir opfalt is wat je net sjogge. Der binne gjin piken. Stoarm en heech wetter hawwe fan 't maitiid de nêsten fan de kobben hjir fuortspield. En no't de kobben gjin nêsten mear beskermje, is in wichtich part fan de luchtferdigening fan de kwelder fuort. Dus hawwe dizze hearen alle kliksteinspieken opfritten. It briedseizoen is hjir folslein mislearre. De kwelder in plaats delikt. Al besykje dizze kobben foarsichtich de skea noch wer wat yn te heljen. Mar net allinnich hjir is it mis. Ek op it Nederlânske Reid sjocht Theo Beijaard dat it de ferkearde kant út giet en makket hy him soargen oer de kwelders oan de eastkant fan it eilân. Ik ga 2 keer daags ga ik bij het vee langs. Kijken of alles gezond is, alles recht loopt. Als iemand ziek is, dan vang ik, zet ik vast voor de boer en dan meld ik dat, kan die de dierenarts roepen. Dat doe ik 2 keer daags, 7 dagen in de week. Bijard is de herder fan it eilân en fersoarget it fee dat rint yn in grut kweldergebiet, eastlik fan Bueren. De grûn is eigendom fan de oandielhâlders fan de Fernoat, Amelanner boeren en burgers. De Fernoat is oprjochte yn 1921 as Maatschappij tot Exploitatie van Onroerende Goederen op het Oosteinde Oerd, Neerlands Rijt NV, mei yn totaal 560 oandiel. Elk oandiel jout rjocht op it weidzjen fan in bepaald oantal stiks fee. Die 560 aandelen die vertegenwoordigen een weiderecht, één aandeel. Op één aandeel mag je twee schapen met lammeren weiden, een halve koe, zeggen we hier een hokkeling, of een half paard, een enterpaard. Kom maar jong, dikke, kom. Dat is allemaal slachtvee dus. Vroeger had je, was het eiland was niet, nou ja, hadden we geen toerisme. En het enige bestaansrecht was de boerengrond. En daarnaast natuurlijk de wat strandjutterij wat er op het strand aankwam. Maar dat was ook niet zo heel veel. Dus ieder stukje grond werd gebruikt om vee te houden. En dat vee dat werd zeg maar in het voorjaar op de vrijgang noemden ze dat. Werd het inwijd. Je had ook mieden en grieën. En mieden waren vaak de particuliere stukjes van de die bij de boerderijen hoorden. En grieën hadden al een vrijgang. En deze Vernoot had ook een vrijgang. De Amelanders binnen zuinig op dit eeuwenoude boerenloon. Maar de opkomst van de natuurbeweging in de zontiger jaren wien ze even benauwd dat die het gebied in handen krijgen zoen troch het opkeerpje van oordelen. Maar dat hebben ze weten voor te komen troch van de naamloze vernootskip een besletten vernootskip, een BV te maken. De aandelen zijn niet vrij verhandelbaar. Die gaan alleen over van vader op zoon of van moeder op dochter mag ook, maar dat is vaak wat minder het geval. Dus in de rechte lijn naar beneden. Soms gebeurt het dat er toch een verzoek komt van een niet-aandeelhouder. En dan moet het bestuur erop beslissen. Dus op die manier kan het bestuur altijd bepalen wie aandeelhouder wordt. In een enkel geval komt er dus wel eens een vreemde aandeelhouder, maar dat is meestal gewoon ook een veehouder van Ameland die dan hier veeweiden kan. Ja, maar je hebt geen aandeelhouders van de vaste wal. Door vererving zitten er wel een aantal aan de vaste wal, maar dat zijn dan vaak oude Amelanders. Het kan ook zijn dat je s'nachts in moet als water hoog wordt. Koeien die gaan er wel voor het water weg, maar schapen blijven staan en die kunnen niet zoveel water hebben. Vroeger zijn er wel schapen verdronken en zo wat. Ja, ja. Er zijn niet zoveel gebieden die zo weer onder water komen in de winter, dat kwelder is. En Maar dit zit winterdag zit het onder water? Loopt het regelmatig onder water, ja. Een stormgebied, stormseizoen. Ja, en daarom had die skiën nou ik bij. De schapen die moeten eerst omhoog omdat het weer storm morgen wordt. En dan krijgen we noordwest en dan komt er wat meer water en dan loopt het hier helemaal vol. Ja. Het kan zo zijn dat hier een halve meter water staat. Ja? Ja. Met wij nou stenen? Ja, hier staat een halve meter water op. Op deze brug? Ja, echt waar. 9:30 morgenochtend, dan staat hier een halve meter water. Toen ik 4 jaar geleden hier begon te werken, toen kon het water met één meter vijftig op deze steen, dan was het vlak. Maar nu zijn we 4 jaar verder, nu is het al met 1,48. Hij zakt hier een halve centimeter per jaar. Kom ik daar bij de Oerdsloot, daar zakt hij wel anderhalf centimeter per jaar op het eind van dit gebied. 30 jaar geleden had de naam aangegeven dat het zou 9 centimeter zakken. Het viervoudige is gebeurd, bijna richting 40 centimeter. Dan loopt het water steeds sneller rond, steeds vlugger loopt het eronder. De kreken worden steeds dieper. Schapen lopen onveiliger. Ja, maar Misschien. jou zegt gewoon jouw gebied verdrinken eigenlijk? Ja. Het zakt voort? Ja. Het ligt gewoon als het ware scheef zo naar beneden. Dit was een kleine sling vroeger. Ja? Omdat het zakt is, gaat er steeds meer water door. En dan breekt het daar, brokkelt het allemaal af. Kijk daar ook, het brokkelt allemaal af. Toen wij jong waren, dan konden we hier over de Zinkersloot, konden we met de fiets konden we gewoon helemaal zo doorfietsen. Konden we, gingen we als kind zijn spelen in die zanddunen. Dat kan nu niet meer, dat is allemaal voorbij, die tijd is geweest. Die zanddunen is straks weg. Mijn, klein, mijn zoon met de kleinkinderen gaan met de jeep daar nog wel eens in te spelen op zondags. Die vinden dat ook nog leuk. Maar op de duur is het over. Ik maak het misschien niet meer mee, maar mijn, mijn zoon of mijn kleinkinderen die maken het mee dat ze het vee hier niet meer weiden kunnen. En dat is toch jammer voor dit uniek natuurgebied. Wat zo? De natuurrijkdom van het Nederlands Rijt is indrukwekkend, maar rint dus ook gevaar. Als je sjogge hoeveel wetten er mooi normaal tij op de kwelder komt te staan, kun je wel begrijpen dat het hier net makkelijk is om jongen groot te brengen en in leven te houden. Dat de kwelder stadig gewoon versoept, kan meerdere oorzaken hebben. Maar de hoofdoorzaak ligt hem nevens Theo Bijert wel rieden. De gaswinning had het er hier al je net beter op maken. Afgelopen zomer zaten er 26 paar kiekdiefjes. Eén tij water van 1,50 en weg. Weg. 26 nesten. Zomaar weg. Ja, maar dat jij hier wel vaker. Dat dat, op, Jawel, maar het is hier wel slim. De school extra ook. Er zijn maar een paar groot geworden. De rest is allemaal weggespoeld. Dus komt, wordt niet groot. Maar dat nemen ze een natuurlijk proces. Nee, dat is niet een natuurlijk proces. Want ze halen het aardgas eronder weg en dat is niet natuurlijk. Het zakt. Ik vind het niet natuurlijk. Wen je op een eiland budget voor de mensen, maar ik voor de vogels en het vee, mooi bewegen met de elementen. Het kan het oors. Hier op het eiland hebben ze het ik neer oors dien. Het is de enige manier om te oerlibben. Voor de boeren van de Van wordt het tijd om de ski op huis te herjen. Het is jest en de herder heeft de hele nacht in touwwest om het vee in hegere stikken te druwen. Want door een zwiere westerstorm is de kwelder, jeder als oors, helemaal onder water roem. We gaan alle schapen, want de koeien en de paarden blijven nog lopen, maar alle schapen worden door alle schapen-eigenaren opgehaald. Dus er komen een heleboel jongens die pakken de motor en die drijven het vee bij elkaar. Dan staan de oude boeren met trekkers en wagens staan klaar. Alles wordt alle schapen worden verdeeld van de eigenaren die er binnen, want ze hebben allemaal een verfmerk op. En die worden dan op een wagen geladen en die gaan terug naar het binnenland. Want dan moeten ze dan straks bij de schapen moeten even gesorteerd worden en dan moeten ze bij de ram. Want dan moet volgend jaar weer de lammeren komen. En dat is een heel spektakel. Die bijelgen hierin, die zijn hier rondom en die van oorkant hierheen. En dat zijn de meeste, zeg maar. Het is inderdaad zo dat op het verste stuk daar nog wel wat bodemdaling is. Ik ben geen wetenschapper. Ik weet wel dat je vroeger op gimpies van de noordkant naar de zuidkant kon. En inmiddels kinderen, dat moet je inmiddels op laarzen doen. Dus het water blijft er wel wat meer staan. Dus het zet wel degelijk ook gevolgen voor de kwelder. Dit is eigenlijk het Groningen van Ameland. Ja, zo kun je het wel noemen. Maar hebben mensen dat net in de gaten? Nou, de meeste bevolking die hier niet komen, die weten dat niet. Die halen de schouders op, die weten het. Maar ik rij hier 4 jaar rond en ik denk, ja, dit gaat straks helemaal verkeerd. Maar als we 10 jaar verder zijn, dan zijn die duin daar het Nederlands rijdt, daar is helemaal niks meer van over. Dat is allemaal weg. Het is allemaal kwelder, allemaal zand, allemaal klei. Ons zorgenkindje waren natuurlijk altijd de gasboringen hier en de bodemdaling. Alleen dat is een strijd geweest van tientallen jaren en dat is in de begin tachtiger jaren is dat via de democratieweg besloten dat hier boord worden moest. En dat had eigenlijk niet moeten. Recent onderzoek bevestigt dat de gaswinning het eilân op plakken kwetsber maakt. En dêrmei ek de bisten dy't der har thús ha. Fretten en feilichheid, dêr giet it yn de natoer om. Dêrtusken besykje ek de briedfûgels in balâns te finen. Guon soarten ha der in soad foar oer om sa ticht mooglik by in see fol mei iten te brieden. Dit is wenjen oan it wetter fûgeltsjestyl. Ja, nou kijk, je krijgt pas vogels als je de omstandigheden daarna hebben. Dus je moet de rust handhaven en je moet voedsel hebben. En je moet plak hebben. Dus hier is plak, hier is rust en hier zorgen wij als terreinbeheerders voor. En hier is voedsel vanwege het Waddengebied. Dus het is wat dat betreft een unieke combinatie wat hier leidt. En hier is niks aanharkt, het is hier nog echt nog puur natuur. En dat is op zich nog wel bijzonder natuurlijk. Dat laatste stuk natuurgebied, dat Waddengebied, is natuurlijk niet voor niks gekozen als het mooiste natuurgebied. En het is ook bijzonder. En dat moet je ook goed beschermen en bewaken. En dat is vooral dat weidse, die vrije horizon, die moet je houden. En dat maakt ook de kracht. Want je bent hier eigenlijk ook maar heel nietig als mens, dan heb je hier eigenlijk ook niks te zoeken. Je bent maar heel klein hier. En zo moet het ook blijven. Er komt straks een generatie Friezen, dat worden vluchtelingen. De Friese veenweidegebieden die zijn iconisch eigenlijk voor het Nederlandse landschap. Je hebt hier klei, je hebt veen en je hebt zand. Dat zijn eigenlijk de drie bouwstenen van het Friese landschap. Als je een van die bouwstenen, het veen, kwijtraakt in de toekomst, dat is nogal wat. En de vraag is, willen we dat met elkaar en kunnen we daar nog wat met elkaar aan doen?